Siapa di sini yang lagi nyeri tenggorokan? Ya aku kasih tahu solusinya. Ini dia Sumak Optima, spesialis bantu redakan nyeri tenggorokanmu. Ini tuh madu herbal yang dikombinasikan dengan beberapa bahan alami, terutama sumak yang bermanfaat untuk masalah sakit pada tenggorokan tanpa efek samping. Komposisinya lengkap banget, ada kayu manis, kapulaga, serai, sumak, jahe, dan cengkeh. Auto anget di tenggorokan. 100% herbal dipastikan teruji, sudah BPOM dan halal. Harganya terjangkau, aman digunakan segala usia, diolah secara premium. Konsumsi 10 menit sesudah makan 3 kali sehari. 1 sendok makan untuk dewasa dan 2 kali sehari, 1 sendok teh untuk anak-anak. Yuk konsumsi Sumak Optima secara rutin dan terapkan gaya hidup sehat untuk hasil lebih maksimal.